ywg os kwv tij hluas, zoo li lam tuaj lam tsis yog, wb nyob lawm wb cuaj hnub kev sib zaj yeej vim yog kuv niam kuv txiv Hmoob pom tau ua. Zoo siab ntau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau peb tsev neeg Hmoob sawv daws txhua leej thiab txhua tus. Vam thiab cia siab tias nej cov ua niam ua txiv sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Xyoo no twb yog xyoo 2015 lawm, lub 1 hlis ntuj vas thib 24, thaum 4 teev no mus txog ntua 5 teev yog kuv yog Ntxuam Tsab yuav tuaj sawv cev ntawm no tham txog peb Hmoob txoj kab li kev cai tshoob kos. Kuv yog Ntxuam Tsab na, vam thiab cia siab nej cov niam cov txiv nej qee nej lub sij hawm muaj nuj nqis thiab tseem ceeb los koom nrog rau kuv thaum pib kom txog rau thaum xaus. Yog ntawd cov niam cov txiv na yom, nej kuj muaj ib txhia xav kom kuv hais txoj tshoob uas qheb qhov rooj no no ces nej npaj thev na, nej npaj thev los cia tib pliag saum no ces kuv los hais kev noj qab nyob zoo rau nej cov niam cov txiv lawm. No ces kuv mam los hais txoj tshoob qheb qhov rooj rau nej cov niam cov txiv na. Tshwj xeeb muaj ib tug yawm txiv Hmoob Vaj, koj kuj nyob rau puag qaum teb, koj kuj xav kom kuv tuaj no ces kuv tuaj hais txoj tshoob uas qheb qhov rooj na. Kuv yog ntawd kuv hais rau koj ua yawm txiv, es koj npaj thev na, npaj thev ib me pliag kuv uas los hais kev noj qab nyob zoo nej ces kuv mam los hais txoj tshoob ntawd pub rau koj ua txiv. Txoj tshoob ntawd nws ntev tsawv na ces tej zaum kuv yuav muaj ib txhia tshem tawm hais qhov tsawg tsawg tau xwb. Yog li no cov niam cov txiv qee koj lub sij hawm muaj nuj nqis los koom nrog rau kuv thaum pib kom txog rau thaum xaus kuv yuav tau tham txog lwm yam teeb meem lwm yam kab li kev cai los txuam rau hauv uas kab tshoob kev kos thiab es kom nim no uas nej ho ram dheev txog thiab. Na yog tias kuv tsis rub lwm yam los mus tham nyob rau hauv no no ces ib txhia lawv kuj ho tsis paub. Ces yog ntawd ces lub sij hawm tseem tshuav ntev ntev qhov no lawm tom ntej ces kuv thiaj yuav tau rub tej nyuag kab ploj kev tuag ib txhia los mus xyaw rau hauv, tej nyuag lwm yam li kev neeb kev yaig los mus xyaw rau hauv. Es nej cov niam cov txiv ua lub siab ntuj ntev los mus cuaj pob ntseg mloog rau kuv tham thiab, es khaws qhov zoo los mus txhab rau koj lub laj lim tswv yim xwb na. Yog li no cov niam cov txiv, lub sij hawm kuj dhau los lawm zuj zus tiag tiag ces tsam lub sij hawm ho khiav ceev heev ces yuav tsis txaus kuv hais txog zaj tshoob. Ces ntawd kuv yuav los mus hais ib txog zaj tshoob tom qab ntawd muaj dab tsi kuv mam los tham rau nej cov niam cov txiv txuas ntxiv na. Peb mus sib cog kawm, sib cog mloog nrog rau txoj zaj tshoob uas qheb qhov rooj es yus tuaj txog lawv kaw yus qhov rooj na. Zoo li kuv, zoo li kuv, zoo li lam tuaj los sis yog wb nyob lawm wb cuaj hnub kev sib zuj yeej vim yog kuv niam kuv txiv Hmoob pom tau ua lub rooj tshoob nto los poob, kev koj nto los txog es zoo li kuv niam kuv txiv Hmoob pom tau ua li yuav cais neeg cais nyuj li ntwg tuaj thov tau lawm lub dag coj lub zog txug na, zoo li lam tuaj los sis yog wb nyob lawm wb cuaj hnub kev sib zaj yeej vim yog kuv niam kuv txiv Hmoob pom tau ua lub rooj kos nto los txog es lub rooj tshoob nto los poob, kuv niam kuv txiv Hmoob pom los tau ua li yuav nqa dej nqa cawv tuaj thov tau lawm lub dag coj lub zog tag na, zoo li lam tuaj los sis yog wb xav tias wb tsis xav pab los ua lub neeg nyob, muaj tub los yuav muaj nyab, zoo li lawm tub los tsis yog wb xav tias wb tsis xav ua los ua lub neej nyob, muaj ntxhais los yuav quaj, zoo li lawm tub los tsis yog wb li ncig yus yeej tuaj txog li ntua. Kuv niam kuv txiv muab pom los tom ub, kuv niam zoo siab, kuv niam li rub rooj rau wb nyob, rub tog li zuag rau lawm wb zaum, kuv txiv nws zoo plawv, kuv txiv nws li txog li plhuav nws koom cawv caum los rau wb haus, zoo li yog kuv niam kuv txiv muab pom los tom ub, tseem tsis cia li, tseem mus ntes li ntho nws tus txiv pw npua coj los tuaj li nthia rau wb no, es nws li tso plhuav nws txoj kab tshoob kev kos rau lawm wb cov na, zoo li wb no txaus mus haus txhua ces kuv niam kuv txiv muab pom los tom ub li, muab nws niam nkaus kaus cov li nkaus rau wb tes mus quaj npab, wb li yeej cuag muab rooj tau nkaus nyab nraug vauv tuaj mus ywm kab no yuav zoo li lawm tub los tsis yog wb nkhaus li hlo wb niam nkaus kaus rooj nkaus nyab nraug vauv tuaj txog li ntua nram tiaj nram teb tug wb tsam lawm zam muag los mus saib tsis pom tus tsam qab tsis yog, wb yuav tsam lawm zam muag los mus saib pom tau kuv niam kuv txiv nyab nees nuav. Tom no lub qhov rooj tag yuav kawg ntom hlawv li ntuj, yuav laug tau tug lam hlau lam tuaj, lossis yog wb tej laus los mus qhib tsis tau na, zoo li lam tug lossis yog wb muab wb niam nkaus kaus rooj nkaus nyab nraug vauv tuaj txog li ntua nram tiaj nram teb tug, wb tsam lawm zam muag los mus saib tsis pom tus tsam qab tsis yog, wb yuav tsam lawm zam muag los mus saib pom tau kuv niam kuv txiv. nees nuav. Tom no lub nqov rooj tag kawg ntaus lawm li nti, yuav laug tau tus laj toom tej laus los mus qheb tsis poob no. Zoo li yuav tub tseem mus lug viam, muaj lug ua lawm neb tsaug neb nkawm tub tos qhua. Zoo li yog neb pab muab kuv niam kuv txiv Hmoob pom tom no, tus yawm tsis hlau cov los rau li ntua, kuv niam kuv txiv Hmoob pom tom no lub qhov rooj tag tus laj hlau, kom plas li plhawv zoo cov tau lawm nkaus nyab nraug vauv los tig lawm nws txoj kab tshoob kev kom lawv tes sib li zawv no yuav zoo li yuav tub tseem mus lug viam, muaj lug ua lawm neb tsaug neb pab muab kuv niam kuv txiv nyab nees nuav. Tom no tus yawm tsis hlau cov los rau li ntua, kuv niam kuv txiv Hmoob pom tom no lub qhov rooj tag tus laj toom, kom plas li plhawv zoo cov tau nkaus nyab nraug vauv los xeeb lawm nws txoj kev nees lawm kev tsab lawm tes sib li zawv no yuav neb nkawm tub tos qhua. Ok yom, ces txoj dab tshoob qheb qhov rooj ces kuv yuam kev ib nyuag ntu zog lawm, nej cov niam cov txiv zam txim thiab vim tias tseg ntev ntev tsis hais ces nws kuj yuav poob mus thiab. Yog li no txoj zaj tshoob qheb qhov rooj no ces yus muaj cai yuav muaj ib txhia tshem thiab. Txhua txhua txoj zaj tshoob yog koj los qhuav pib no no ces koj yuav tsum hais qhov niam txiv tom ub lawv thov txog yus dag yus zog na. Tsis yog yus ua dev thab paus yus tuaj ua yus no na, ces yuav tsum hais txog qhov lawv yeej muaj tub los muaj nyab muaj ntxhais los yuav qua lawm, lawv tuaj thov yus dag yus zog yus thiaj tuaj, yus thiaj li tuaj luag leg luag lub rooj tshoob rooj kos. Tsis yog tias yus lam ua dev thab ntxiab yus sawv cev tuaj no na, ces koj yuav tsum hais qhov no. Yog nej cov niam ua txiv nej tsis hais qhov no no ces luag tseem muab nej yuam dua hais thiab no na. Tsis tas ntawd zaj qheb qhov rooj no yuav tsum yog niam txiv hauv tsev yuav tsum paub cai. Koj pom xeeb yuav kaw luag qhov rooj, koj yuav tsum tua ib tug npua ib tsum mov hmo ntawd huv tib si ua zaub mov kom complete siav siav huv tib si rau tos, mas koj thiaj kaw luag qhov rooj os. Koj yuav tsum nrhiav ob tug nus tij nus npawg ntawd los yog tias ob tug tub tos qhua ntawd yog ob tug yuav tsum hais zaj kaw yus qhov rooj yus mam hais zaj qheb na. Yog hais tias nej pom xeeb kaw peb qhov rooj nej tsis hais zaj kaw no ces peb tsis xav hais zaj qheb thiab. Qhia rau nej cov mej koob nyob tom vaj tom tsev nrog rau nej cov niam cov txiv uas niaj hnub nej ua mej koob rau qab zej hauv zos, yuav tsum nrhiav kom tau ob tug nus tij nus npawg paub qab paub hau los hais zaj kaw yus qhov rooj. Yus mam li hais zaj qheb qhov rooj mas nws thiaj yog. Tsis yog tias koj cia li kaw qhov rooj xwb es kuv cia li hais zaj qheb kuv tuaj khob khob yog tsis hnov koj hais zaj kaw li kuv cia li hais zaj qheb. Xuaj coob fam ntoo mas kuv tuaj khob khob ces nej tias Hmoob tuaj lawm, Hmoob tuaj lawm no ces khob khob nej tsis qheb ces kuv cia li hais zaj qheb xwb no mas nws tsis yog lawm. Nej yuav tsum nrhiav kom tau ob tug tub tos qhua txawj los kaw kuv qhov rooj mas kuv mam hais zaj qheb. Nej muab lub rooj los tav kuv kev mas kuv mam hais zaj tshem rooj. Mas nws thiaj yog. Es kom nej ho xyaum cua pob ntseg mloog thiab tej yam muaj nuj nqis no ua kom yog. Es peb thiaj tsis muaj teeb meem rau ntawm tshoob kos. Zaj tsim tshoob, zaj tsim rooj na, yuav tsum yog nus tij nus npaws los hais zaj tsim rooj, tias tsis muaj lub rooj nrag rooj nraum rau nej plaub tug mej koob los mus đóng bát rau tiag tes ntawd. Mas nus tij nus npaws yuav tsum los mus hais, mas yus yog mej koob tom ub yus thiaj xav hais os, thiaj xav hais zaj tsim rooj. Muaj ntau ntau zaus kuv tuaj mej koob, nej twb tsis tau thov cov nus tij kom txawj txawj los nus tij thiab nus npaws los mus hais zaj, nus tij muaj nus tij feem xyuam. Nus tij yuav tsum los mus sawv tshaj kiag rub kiag plaub tug mej koob, txhob rawm muab lub rooj los tso hauv plawv lawm, muab lub rooj tso ib sab puag tom tej khuav nawm los tom tej kaum vaj kaum tsev. Muab ob tug mej koob hauv tsev rub los sab pem hauv plag, koj muab ob tug mej koob tom ub tuaj, tuaj sab nram qab, yus ob tug nus npaws ce cawv thoob plaws kiag yus ob tug nus tij nus npaws los tuav cawv, mej koob hauv tsev los tuav cawv, mej koob tom ub los tuav cawv. Nus tij yog tus yuav los sawv tshaj ua ntej mas txib tuam mej koob tom ub lawv thiaj li xav los mus hais. Tsis tas li ntawd, yog txiv tuam mej koob tom ub tsis txawj zaj tsim rooj ntawd, txiv tuam mej koob tom ub muaj cai ce cawv los thov rau txiv txum mej koob hauv tsev kom nrog sawv cev hais tshaj no na. Qhov no ces kuv muab tham rau nej cov niam cov txiv, koj pom xeeb yuav kom luag hais zaj tsim rooj koj yuav tsum thov kom tau ob tug luag tias paub paub nus tij nus npaws los sawv cev tshaj hais zaj nqua lawm tuaj ua ntej mas txiv tuam mej koob nws thiaj los mus hais zaj tsim rooj. Nej cov niam cov txiv li ntawd lwm zaus muaj zoo sij hawm kuv mam li ua tus sawv cev hais tias nus tij nus npaws nkawd zaj yog hais li cas, es yuav hais kom uas plaub tug mej koob ntawd leej twg los hais los tau, kom lawv los hais, vim tsis tau muaj lub rooj nrag rooj nraug ntawd, ces thiaj xav kom lawv los tsim lub rooj ntawd no mas nej cov mej koob niaj hnub no nej ua ua rau kuv nej twb tsis tau thov nus tij nus npaws los mus sawv tshaj kuv tias kom nus tij nus npaws yuav tsum los ua ne. Nus tij nus npaws twb tsis tau los mus hais nej cia li kom kuv hais no ces kuv thiaj li yig kom rau nej kuv thiaj li tsis xav hais. Mas qhia rau nej cov niam cov txiv, yog koj pom xeeb yuav kaw luag qhov rooj, koj yuav tsum tua ib tug npua ua ib tsum mov ncho log. Thaum luag hais zaj, koj yuav tsum hais zaj kaw luag qhov rooj tag na, kaw qhov rooj tag, luag hais zaj qheb qhov rooj os, mas qheb qhov rooj tag, yog muaj lub rooj tav kev lawm koj hais zaj tshem rooj os, hais zaj tshem rooj tag, mas nus tij nus npaws nkawd tseem hais zaj uas caw mej koob saj yeeb saj tshuaj tag mas kuv mam hais zaj ua tsaug yeeb tsaug tshuaj na, ua tsaug yeeb tsaug tshuaj na. Qhia rau nej cov mej koob nyob tom vaj tom tsev, koj yuav tsum ua zaub mov yog thaum lawv tseem tab tom tuaj hais zaj ntawm qhov rooj ntawd lawm, kav tsij npaj kom poj niam me nyuam rau zaub rau mov khov kho kwv tij neej tsa nyob zaum saum rooj rub lawv los mus zaum rau saud. Thaum ntawd kuv nkag plaws txog hauv tsev ces kuv ua tsaug yeeb tsaug tshuaj tag nrho ces kuv nkag plaws txog tsev ces kom nraug vauv thiab phij laj lawv hle khau ces pom niam pom txiv na. Ces yog ntawd nej los tig pob ntseg nrog rau kuv qhov ntawm no tom ntej. Dua li no ces peb yuav mus ntsib tswv lag tswv luam tso. Tom qab ntsib tswv lag tswv luam lawm peb mam los pib qhov no dua. Nej cov niam cov txiv nyob tom vaj tom tsev nej ho cuaj pob ntseg mloog. Tej yam no yog koj pom xeeb yuav ua lawm, koj yuav tsum ua kom txog chaw thiaj tsim nyog lub luag koj kaw kuv qhov rooj. Peb yuav ntsib tswv lag tswv luam tso. Hais